икәнһең. Ҡайғырма, Сәмәкәй, ҡағыҙ етерлек. Тағы күпме ағастың башына етерһең икән? Әллә нәмәләр һөйләйһең, Сәмәкәй. Ниндәй ағас тағы? Ҡағыҙҙы ағастан эшләгәндәрен белмәйһеңме ни? Беләм, шунан. Ултырған да шыуған. Эй! Оһо, Сәмәкәй, ҡалай оҫта эшләнең? Әҙер ҡағыҙҙы йәбештерергә оҫталыҡ кәрәкмәй, тылсым да етә. Ә бына ҡағыҙ эшләүҙе уйлап тапҡан кешене оҫта тиһәң дә була. Ә кем уйлап тапҡан уны? Боронғо Ҡытайҙа йәшәүсе Цай Лунь исемле оҫта. Бынан бик күп йылдар элек, дөрөҫөрәге 105-нсе йылда. Ҡасан? Бынан 20 быуат элек кешеләр иң тәүҙә папирус үҫемлегенән ҡағыҙ эшләп ҡараған. Ул Египетта үҫә. Аҙаҡ иһә йәнлек тиреһенән эшләнгән ҡағыҙҙы пергаментты ҡулланған. Ә Цай Лунь ҡағыҙ эшләргә яраҡлы ағасты тапҡан. Ебәк ағас ҡағыҙ эшләү өсөн ныҡ ҡулай булған. Шул мәлдән башлап ҡағыҙҙы ағастан эшләйҙәр. Үәт, шуға ла ҡағыҙҙың ҡәҙерен белергә кәрәк, Арыҫлан. Юҡ барға әрәм-шәрәм итергә ярамай. Ҡағыҙ бөтә ерҙә лә кәрәк. Дөп-дөрөҫ. Һынлы сәнғәтте лә ҡағыҙһыҙ күҙ алдына ла килтереп булмай. Һүрәтте ҡағыҙға эшләйбеҙ. Ҡағыҙҙан аппликация, квиллинг, оригами, ханди эшләйбеҙ. Нимә? Һин бөгөн ныҡ сәйерһең, Сәмәкәй. Мин түгел, ҡағыҙ сәбәпсе быға. Йә, зарыҡтырма, һөйләй һал. Беҙ белмәгән тағы ниндәй серҙәр бар? Беләһеңме, Арыҫлан, ҡағыҙҙың бик ябай бер сифаты бар. Ул һығылмалылыҡ. Ҡағыҙҙы бөгөп нимә генә эшләмәйҙәр. Беләм, оригами. Дөрөҫ. Ә беләһеңме, элек оригами ир егеттәр шөғөлө булған. Ул Японияла барлыҡҡа килгән. Уны юғары ҡатлам кешеләре генә эшләгән. Ә хәҙер ул ололарҙың ғына түгел, балаларҙың да яратҡан шөғөлө. Үәт. Ҡалай ҡыҙыҡ. Ә мин тағы ла бер ҡыҙыҡ беләм. Уның өсөн беҙгә Кореяға юлланырға кәрәк. Был илдә йәшәүсе халыҡ ҡағыҙҙан нимә генә эшләмәй. Квиллинг, ханди. Туҡта, сиратлап. Квиллинг ҡағыҙҙы урау була. Был сәнғәт 14-15 быуатта Европала барлыҡҡа килгән. Инглиз теленән тәржемә итһәң, ҡош ҡаурыйы тигәнде аңлата. Оҫталар ситтәре алтын ялатылған ҡағыҙ таҫмаларҙы ҡош ҡаурыйына урап, иҫ киткес нәзәкәтле муйынсаҡтар, медальондар эшләгәндәр. Әле квиллинг Кореяла ныҡ үҫешкән. Ана ҡара әле, ҡағыҙҙы был илдә хәтәр оҫта урайҙар. Иҫең китер. Тағы ла бер төр ҡалды, Сәмәкәй. Беләм, ҡағыҙ живописе. Ниндәй живопись тағы? Хәҙер ҡыл ҡәләмемде табам да һөйләйем. Йәш рәссамдар, иғтибар! Ҡағыҙ живописе, йәғни ханди-гри, Кореяла барлыҡҡа килгән. Бынан 1600 йыл элек. Ханди ҡағыҙынан эшләнә ул. Ебәк ағасынан алынған махсус ҡағыҙҙан. Ҡарағыҙ әле, акварель йәки майлы һүрәттән бер нимәһе менән дә айырылмай. Ә эшләнеше бик ҡыҙыҡлы. Төрлө төҫтәге ҡағыҙ киҫәктәрен махсус елем менән йәбештереп һүрәт эшләйҙәр. Иҫ киткес матур картиналар барлыҡҡа килә. Был ысул менән эшләнгән пейзаж картиналары француз импрессионисттарының эштәренә оҡшаған. Эйе, тап шулай. Ана, сағыштырығыҙ әле. Ханди ҡағыҙынан эшләнгән һүрәттәр йөҙәр йыл буйы һаҡлана, төҫө уңмай. Шуға ла ханди-грим ысулын өйрәнергә теләүселәр күп. Кореяның билдәле рәссамы Им Сон Ми был техникала эшләүсе иң шәп оҫта. Ҡағыҙ сәнғәте менән 20 йылдан ашыу шөғөлләнә ул. Квиллинг, оригами, ҡағыҙ скульптуралар, кристалл сәскәләр, ханди-грим кеүек тағы әллә күпме ысулдарҙы белә ул. Уларҙың һәр береһе үҙе бер сәнғәт. Ҡағыҙҙан бәләкәй ағастар үҫтереү рәссамдың иң яратҡан шөғөлө. Япондар был ағастарҙы бонсай ти, ә Кореяла бунды тип йөрөтәләр. Хәтәр матур ағастар бит. Ҡағыҙҙан эшләнгән тимәҫһең. Бындай ағастар 9-нсы быуатта уҡ батша һарайҙарын, бай кешеләрҙең өйҙәрен биҙәгән. Аҙаҡ был сәнғәт онотолған, ә хәҙер яңынан тергеҙелә. Рәссам тағы ла кристалл сәскәләр ҙә үҫтерә. Ышанмайһығыҙмы? Ана ҡарағыҙ әле, ысын һымаҡ та ул. Бындай сәскәләр, ағастар үҫтергең килһә, Кореяға юллана алаһың. Эйе, Кореяла ҡағыҙ сәнғәтенең 1800 төрө бар. Балаларҙы мәктәптә ҡағыҙ сәнғәтенә махсус өйрәтәләр. Был илдә ҡағыҙ музейы ла бар хатта. Эйе, унда ҡағыҙ сәнғәте менән генә танышмайһың, ә үҙең дә ҡағыҙ серенә өйрәнәһең. Вәт. Их, минең дә өйрәнгем килә. Ер аяғы ер башына алып бара алмайым инде. Ә беҙҙә ундай оҫталар юҡмы ни, Сәмәкәй? Бар, әлбиттә. Рәссам Любовь Мәзитова ҡағыҙ ҡыйыу серен яҡшы белә. Киттек улайһа, нимә көтәһең? Туҡта, туҡта. Тыңлап та бөтмәне. Эй, алабарман. Оҫтаға сәләм. Тап мәленә тура килдек. Ҡағыҙ ҡоя оҫтабыҙ. Вәт шәп. Нимәгә шаҡаттың, Сәмәкәй? Ҡағыҙ ҡойоу һиңә яңылыҡ түгел бит. Беләм, беләм дә ул. Арыҫлан өйрәнергә теләй бит. Арыҫлан. Һаумыһығыҙ. Һаумы, Арыҫлан. Ҡағыҙ ҡойорға өйрәнәһең киләме? Ҡағыҙ ҡойоу рецебын Сәмәкәй ҙә белә. Шулай бит? Йә, Сәмәкәй, иҫлә әле. Тәк. Онотманым микән? Әһә, иҫләнем. Йәш рәссамдар, Арыҫлан, иғтибар. Ҡағыҙ ҡойорға өйрәтәм. Иң тәүҙә йомортҡа ҡағыҙын ебетергә һәм ҡамыр баҫҡан һымаҡ баҫырға кәрәк. Һәм һуңынан инде елем, һыулы эмульсия буяуы гуаш ҡушып, тағы ла бер тапҡыр баҫабыҙ. Бына ҡағыҙ ҡамыры әҙер. Вәт. Дөп-дөрөҫ аңлатмаң, Сәмәкәй. Беҙҙең дә ҡағыҙ ҡамыры әҙер. Шулай бит, Арыҫлан? Эйе. Ә һеҙҙе ҡағыҙ ҡойорға кем өйрәтте? Ә беләһеңме, Арыҫлан, ҡағыҙ ҡойоу конгреф тип атала. Билдәле инглиз конструкторы Уильям Конгреф уйлап тапҡан уны. Был техника графикаға ҡарай. Арыҫлан, һинең ҡамыр йәйгәнең бармы? Ҡамыр, Белмәһәң, өйрәтәм. Йәле, өҫтәлде бушатырға ярҙам итеш әле. Ҡайҙа, мин дә ярҙам итәм. Өйрәнсектәрем ҡалай шәп, ныҡ ярҙам итәләр. Ошонда йәйеп ҡуй. Ә ниндәй һүрәт эшләйбеҙ? Дуҫлыҡ ҡулдары. Менә хәҙер мин һеҙгә линолеумды ҡырҡып бөтөрөп бирәм дә, һеҙ ошо линолеумға ҡулдарығыҙҙы төшөрөп китерегеҙ. Ә мин ошонда ҡамыр йәйә торайым. Йә, тиҙерәк, Арыҫлан, ҡәләмде етеҙерәк йөрөт. Ҡалай өлгөрһөгөҙ, егеттәр? Һә тигәнсе, трафарет эшләп китерҙегеҙ. 5 ҡул эшләнек. Ә семәрҙәрҙе мин эшләнем. Вәт. Хәҙер трафареттарҙы ҡулланып, композиция төҙөйөк. Шунда ҡулдарҙы ҡуйайыҡ. Арыҫлан, был беҙҙең дуҫлыҡ һүрәте бит. Шуңа ҡулдар композицияла бер-береһенә тотонған һымаҡ булһындар. Яраймы? Хәҙер Сәмәкәйҙең биҙәктәре ҡояштың өҫтөнә һалып сығайыҡ. Менә был ҡырынығыраҡ батыр, эйе. Матур ғына композиция килеп сыҡты. Һиңә оҡшанымы? Эйе, ҡыҙыҡ та, еңел дә икән ҡағыҙ ҡойоу. Ә һин таш батырға әҙерләнгәйнеңме ни? Әллә ағас сығырғамы? Оҫта менән бөтә эш тә еңел килеп сыға ул. Онотма. Рәхмәт, Сәмәкәй. Килгән һайын маҡтай-маҡтай эшләтәһең. Ә хәҙер трафареттарҙы алып, ниндәй композиция сыҡҡан микән ҡарайыҡ. Инде ошоларҙы ал. Ҡара әле, Арыҫлан, ташҡа баҫҡан һүрәт һымаҡ килеп сыҡты. Ысынлап та, таш һүрәттәр, таш китаптар тураһында икенсе юлы һөйләрмен, йәме? Ә хәҙер Семәр студияһына ҡайтырға ваҡыт. Ҡағыҙ ҡойоу серен асҡанығыҙ өсөн ҙур рәхмәт һеҙгә. Тағы ла бер осрашырбыҙ әле. Хушығыҙ! Хуш, Сәмәкәй. Күрҙегеҙме, ҡалай шәп оҫта? Ысынлап та, рәссамдың ҡулы ныҡ оҫта. Ҡағыҙ ҡойоу серҙәрен ул йәш рәссамдарға ла өйрәтә. Мин дә өйрәндем хатта. Ҡайтҡас та эшләп ҡарайым. Ярай, тик башта Семәр күргәҙмәһен асайыҡ. Шулай итеп, дуҫтар, алда Семәр күргәҙмәһе. Шәүрә бер юлы 2 эш ебәргән. Шулаймы? Ҡарайыҡ әле. Тәк. Аңлашылды. Шәүрә квиллинг ысулы менән эшләнгән аппликация ебәргән. Эйе, тап шулай. Ана бит, Ҡағыҙҙы урап-урап эшләгән ул сәскәләрен. Хәтәр генә натюрморт килеп сыҡҡан. Төҫтәрҙе лә бик уңышлы һайлаған Шәүрә. Ике аппликация ла миңә ныҡ-ныҡ-ныҡ оҡшаны. Бигерәк тә аҡ сәскәләре хәтәр генә. Квиллинг ысулы ап-асыҡ күренә бында. Афарин, Шәүрә. Ҡулың оҫта, ҡағыҙ серен яҡшы беләһең икән. Акварель һүрәт. Әбйәлилдән Илнара Буранғолованыҡы. Йәш рәссам уңған бал ҡорттарын һүрәтләгән. Эйе, тап шулай. Ана бит, бал ҡорттары йәтеш кенә, сәскәнән сәскәгә ҡунып, бал йыя улар. Артҡы планда умартаны ла эшләп ҡуйған хатта. Рәсемдә йәшел төҫ өҫтөнлөк итә. Йәйгә генә хас буяуҙар ҡулланып эшләнгән һүрәт миңә оҡшаны. Аппликация. Төҫлө ҡағыҙҙан эшләнгән. Йылайырҙан Юлия Ишбулатованың эше. Юлия сәскә ярата күрәһең. Ана бит, аппликацияла ниндәй генә сәскәләр юҡ. Күбәләктәр ҙә йәтеш кенә. Миңә оҡшаны. Тағы ла бер аппликация. 7 йәшлек Арсен Булатовтың эше. Ниндәй генә төҫтәр юҡ бында. Ҡыҙыл, һары, зәңгәр, күк. Эшләнеше буйынса ла бик ҡыҙыҡлы был аппликация. Төҫлө ҡағыҙҙы ҡатлап-ҡатлап йәбештереп эшләгән. Күләмле генә эш килеп сыҡҡан. Акварель һүрәтте лә ҡарайыҡ, Сәмәкәй. Көҙгө пейзаж. Йәнсуранан Ләйсән Уразованың рәсеме. Көҙгә генә хас буяуҙар ҡулланған Ләйсән. Ана бит, ниндәй генә төҫтәр юҡ бында. Сағыу япраҡтарҙың төҫө ерҙә лә сағылған хатта. Көҙгө урманы сағыу ҙа, моңһоу ҙа Ләйсәндең. Акварелдең мөмкинселектәрен яҡшы белә йәш рәссам. Төҫтәрҙең бер-береһенә күсешен бик оҫта эшләгән ул. Тәк-тәк-тәк-тәк. Теш щеткаһын ҡулланып, сағыу таптар ҙа эшләгән хатта. Миңә оҡшаны. Аппликация. Оригами ысулы менән эшләнгән. Эйе, тап шулай. Ана бит, һыуҙа тереклек итеүсе йән эйәләрен ҡалай оҫта итеп бөккән ул. Оригами ысулын ҡулланғас, күләмле генә аппликация килеп сыҡҡан. Төҫтәрҙе лә уңышлы һайлаған ҡыҙыҡай. Йәшел төҫ ҡабатланып, бер-береһен тулыландырып килә. Миңә оҡшаны. Шулай итеп, дуҫтар, Семәр күргәҙмәһе тамам. Еңеүсене билдәләргә ваҡыт. Йә, Арыҫлан, кемдең эше оҡшаны? Шәүрәнеке. Килешәм. Ҡағыҙ серен яҡшы белә йәш рәссам. Шулай итеп, бөгөнгө Семәрҙең еңеүсеһе Учалынан 8 йәшлек Шәүрә Латыпова. Ҡотлайбыҙ, Семәргә тағы ла эштәреңде ебәр. Йәш рәссамдар, һеҙ ҙә Семәргә сағыу һүрәттәр, оҫта ҡул эштәре ебәрергә онотмағыҙ. Адресыбыҙ элеккесә. Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр телеканалы, Семәргә. Хушығыҙ!